Unlock cream dory. Laki. Tatlo na to eh. Nakawala yung dalawa. Sayang. Cream dory. First time. First time. Laki. Laki. Fishing rod. Daiwa na ano. Daiwa na luma. Astig. Laki. Cream dory. Laki oh. Puro dugo. Yan oh. Dito sa Ilog Pasig. Unlock cream dory. Unlock ko na yung cream dory. Unlock ko rin yung cream dory. Unlock ko siya. Ayan o. Cream dory. Tatlo na yan. Tatlong ganyang kalaki. Nakawala yung dalawa. Naputol yung ano. Naputol yung nylon. Yun. Thanks. Ganito na lang mga kabike-bike. God bless. Bye bye.